Seo clár trí den na sreach chláracha seo. Be mi de chur síos ar an gláán nó ar a teaghlach. Dig ná tá tí na Scrúdaitheoir a caint futain agus de chláán. Bu cheartta te seo lúg go má. Má bhíonn tú cliste is féidir leat nascanna nó links a chrochú duit féin an seo. Agus peochan Scrúdaitheoir súsarthu seo agus tú a caint. Cháró sé seo le córa nádar a bheith ar siúl. Laurú me leat faoin na nascan ar báil agus feice tú samplaí díobh sa chóra. Inis ar dús bu cheartaid an foclar seo ólam go má. Ahir, máthir, deideo, mamó, drethar, drefúr, dretharacha, drefúracha, oncle, antín, colcethar, colcaracha, níos sinne, níos óige, is sinne, is óige, gealta, mórle, ag siúlamach le, ís agus bretlá. Inis, úsáid foclór sever in áid foclór simplí páistúil. Chluisimuid an legan simplí ar dús. So tarlam inis go dtí siomra na Béaltrialacha. Inis dom fud héin agus de chláán. Tá más an éiles anam dom, agus tá cúigar am a chlán. Tá bart fórgacha gom, ach ní léon drethara gom. Tám 7 mbliana déag díos. Cén tainnim atá de dhearfúracha? Áine agus bríd. Agus cén í siad? Tá áine 7, tá bríd 5 héin. A bháil le teáir a bheith agad? Se. An réitin sibh go máile chéile? Níthe. Cén fá? An telefís. OK, bhí sé sin cearca leor. Ach, tá sé simplí. Níl mór an nascan an don Scrúdaitheoir. Dreagar Thomas na ceistena ach an sin stop sé. Beár de Thomas lenach leis an gaint go dtí go gcuireach an Scrúdaitheoir ceisteir. Thuirfaí dead a freisin mar a dúsad sé agus ní he. Inis, rachmuid a ráis i ríis go dtí siomra na Béaltrialacha. Inis dom fud héin agus de chláán. Is mis a bríd nic wathúne agus cúgur a fád agén atá sa teaghlach, me hismóirí san áramh. Cé bheith deáir agus dearfúrat agad? Beirt de furacha atá agam, áine agus chéile, ach níl dearthar ar bith agam forír. Sí áinean duine is óige, níl si ach 6 bliana 10 fós. Tá si san idir bblion faoi láthair. Cé híon duine sinne sa chláán? Síle an duine sinne, agus is mach léon leiasí an olscoil na trinode i maiile a clia i láthair na huaire. Tá si mór le círiach agus tá siad gealta ón nullag se caite. Piloté am a iad le ar áran agus múntear boltagala im a wam. An réitin sibh go máile na chéile? A réitin muid ar fad anhála na chéile go handúil. Inis, bhí sé sin a bhád níos fearr. Tá foclór sever ag bríd. Tá go leor nascanna nó links in sin don Scrúdaitheoir. Cá bhfuil na nascanna seo? Well, is féidir labhairt faoin scoil agus cúrsaí éidechais, mar tá áine san idir bblion agus tá bríd san olscoil. Is féidir dul a caint faoi gaireach a bethe freisin. Is pilóta dead agus bei síle ina dochtúr, agus is múnteo bunscoilí i mám. Nói, be muid a galbhún na nascanna sin sna clárach eile. Ní má le Scrúdaitheoirí ceistíireach a chur ort faoi cén obair an mám nó dad. Ach an seo, chuinnig tú gur a bríd sásta an teolas a thuairtaí féin. Inis sin stratéis anmhaithe bríd. Thó, fólam an foclór seo nisteid féin. Cúgur agan ar fad, sa teaghlach, faríar, faoi láthair, mach léon leiis, i láthair na húide, mór le círiach, gealta agus go handúil.